Munisiparite ya Ibanda eriizooba nayo yayetaba omu kuteera akaruru k'oraakwata ebendera ahabwa ba kansara. Emwe aha myanya eyaaba erimu akaruru k'amaani ni waadi ya Kyaruhanga ahu abeesimbire bashatu barimu Rogers Muhwezi Koch, Cliff Manyiire Omujuni na Mbiine Anthony. Woodi omuri Ibanda Munisiparite ahabw'okumpeereza akaruru kaingi munonga. Nkasingisa oburuuru obusingire okwetegyereza kw'omuntu munonga kandi ninsiima abantu abanteekamu obwesigye kuba akasinya mutahatwa katahatwora akatahasiri. Abantu okukuheereza akaruru nikiba nikyoreka n'obukozi obu orikukora. Niinyenda kubanza kusiima Ruhanga ahabw'okuba ni mukuru n'omushoboorozi wa byona, ayaabasa kundabya omu karuuru aka. Nsiima abahagizi bangye mwena, series zoona ezanteerera akaruuru, nimbeebaza ntaine bugarukiro, rukundo egyo egumeho. Bwanyima y'okubara akaruuru, Robert Muhwezi nikwo kusinga bagyenzi be. Kandi abaayesimbire aha ntebe y'obwa Kyaruhanga Ward ayaagihuuta buva ahingambira naruza ati sinziine aha ebintu byaba twabikonfamingire byahweire ninsiima abahagizi bangye buri omwe weena amaani ge agu atairemu obwire obu atairemu. Omu myanya emingi, akaruuru aka kaatambura kurungi kandi abaakasinga baasiima. Mpeereza oburuuru bwingi munonga obu naasingisa kandi nimbaraganisa okugumizamu nimbakorera nk'oku ntwire nimbakorera na munonga omu bya security. eby'entunguuka n'obutabanguko bw'omu maka. Ninsiima Ruhanga ntaine bugarukiro, nimanya ngu Ruhanga niwe atandika kandi niwe ahendera ekintu. Okozeise abantu akabarabiramu okureeba ngu bankunzire, bakankunda, bakandabya omu kyanya ky'okubanza, ekyakabiri hati eki n'ekyakashatu. Nimbaraganisa abantu bangye ba Nyakatookye na Kiikucu, ninza kuguma naimwe, ninza kubaheereza ebitenso byanyu ninteekwa nabitwarayo kandi ninza kubahagika buri kimwe kyona omu burungi n'omu bubi. Akaruuru aka n'obu karaabe kaatambura kurungi omu myanya mingi, hariho abaine okwetombwita. Opponent wangye aine eishomero aho yateeza abaana b'eishomero yateeza ab'ebaara yateeza everyone ekindi oihireho ekyo intimidation yatiinisiza abahagizi bangye tibateera karuuru. Omuganda okuteera oburuuru bw'abantu abakuzire n'eminyeeto kukwata ebendera ya NRM omuri Mbarara City North kwatambura kurungi kandi Justus Tukamuheebwa Yasinga Oscar Byarugaba omu k'eminyeeto abatsigazi. Omwe yaakirugiramu aha muheru, omwami Nuwagaba Simon yaakirugamu yaakirekyera Byaruhanga Oscar hamwe na Tukamuheebwa Justus. Tukamuheebwa Justus yaiha oburuuru 40 kandi Byarugaba Oscar oburuuru 13. Anita Saasira yaasinga Rosette Asiimwe omu k'eminyeeto ak'abaishiki. Saasira Anita hamwe na Asiimwe Rosette. Rosette Asiimwe yaihaho oburuuru 20, Saasira Anita yaihaho oburuuru 34. Akaruuru ak'abagurusi baikirizana kutoorana Karusigara Deogratius kubeebembera kandi ak'abakaikuru baatoorana Tesiko Obusingye. Nintandika n'okwebaza boona abampa akaruuru nangwa n'abamwe abatakampa. Ekimwe ekirikuteganisa abantu abakuzire obumwe nibeebwa, obumwe beebwa obumwe bahika nk'aha babata omu confusion bagyenda batyo. Eminyeeto yangye bansapotingire twaraara nitureeba twiruka mbwenu nyowe nimbapromisinga rukundo, nimbapromisinga kubakorera ahabw'okuba ndi omuntu outspoken. Abateezi bangye b'akaruuru Ababaasa kumbeeraho orunaku rw'eizooba eri, nkabaasa kuhangura egyo entebe ahabw'okuba naagihangurira omu maani maingi. Waashanga omuntu noomutriporinga oburuuru akaronda n'ahu kukwata akabura, shuware neeba eri rukundo. Ndi Anita Tukunda na Timothy Mushabe.